Mami, ¿puedo ir a comprar una pizza? Está bien. Dentro de mi cartera está mi monedero. Búscalo. Ok. ¿Una papaya? Mamá, no encuentro tu monedero. A ver. ¿Y esto? Pero yo no lo vi. Nada encuentras. ¿Qué me miras? ¡Qué mala! ¡Corre! ¡Pero salta, pues! ¡El internet! ¿Y tú? ¿Por qué estás enojada? Porque quiero. Óyeme bien, estás castigada. Sí, loca enferma. Hoy te levantaste de malas, ¿eh? Ya, disculpa, solo quiero dormir. Ay, se acabó. ¿Más cafecito? Pero mami, ¿qué estás haciendo? Aquí, jugando con la escoba. Barriendo, pues. Por favor, tranquila. Yo lo hago. Ya llegué. Mami, por si acaso limpié toda la casa y saqué el pollo de congelar. ¡Wow! Ah, qué bueno. Por si acaso no vas a salir, ¿ah? Pero todavía no te he dicho nada. ¿Pero quieres permiso, sí o no? Sí. Ya ves, no vas a salir. ¡Tío! ¿Vas a ir conmigo a la fiesta, verdad? ¡Claro! ¡Vamos! El papá que baile mejor se lleva este regalito. Sobrina, tú vas a decir que yo soy tu papá, ¿ok? Tralalero, tralala, horcalero, horcalá, gato, hipopótamo, coco, fanto, elefanto, bombardiro, crocodilo. ¡Sobrina! ¡Toma! ¡Gracias, tío! ¡Wow! ¡De nada! Hola, mami. ¿Y mi hermanita? En la sala jugando. A ver, en lugar de hacer mis tareas, estoy aquí grabando TikToks. ¡Hermanita! Te veo diferente desde la última cita. ¿Qué pasó? Pues... ¡Suéltame! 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 ¿Aló, mamá? Hoy voy a visitarte en la noche. ¡Qué alegría, hijita! Te quiero. Yo también te quiero, mamá. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? A ella le gusta que le den duro y se la coman. ¿Qué? A ella le gusta que se la coman. ¡Ey, no! ¡No! ¡Suéltame! ¡Suéltame! Lo que yo quiero es una gata para darle guata. Mica, ¿me invitas? No, no tomes, ¿ah? ¡Lucas! ¿Qué le echaste? Yo, nada. ¿Qué le echaste? Nada. Tómatelo. Todo.
¡Vea! ¡Mira atrás! ¡Mica! ¡Mica! ¿Qué estás comiendo? Bueno. Vea, toma. Gracias. Chucky, tráeme mi cargador, pues. No molestes. 1, 2, 3. Toma. Gracias. Como la flor, con tanto amor, Me dice, mami, ¿puede venir mi amiga? Claro, ¿cuándo? Ella ya está aquí. ¿Qué? No, la casa está toda sucia, tu cuarto está hecho un desorden y no he cocinado nada. Hola, señora. Hola, Cami, pasa adelante, estás como en tu casa. Gracias. Micaela. ¿Sí? Ven. ¡Oh, no! Que sea la última vez que me invitas a alguien sin permiso, ¿ah? Está bien, mami. Te quiero. Sobrina, ¿tu mamá te dio permiso para la fiesta? No, no quiere. A ver, dame un ratito. Dice que sí, pero te llevo y te recojo. Tía, ¿utilizas esto? No, te lo regalo. ¿Y estos también? Ay, ya, llévatelos. ¡Gracias! Tía. Tía, no te vayas. Tú eres la única que me comprende. Ay, Mica, pero puedes siempre llamarme. ¿Y qué tal si en las próximas vacaciones me visitas? ¡Wow! Oh, ¿quieres esto? Rafaela, ¿por qué no apagaste la luz? ¡Ay, no! A mí me da miedo. Siempre que voy hay un fantasma. ¿Qué? ¡Ay! ¡Ah! ¡No! ¡Mica! ¡Para! ¡Soy yo, Lucas! ¿Lucas? Había un fantasma, ¿verdad? Había, pero ya no. ¡Qué miedo! ¿Yo? ¡Mucho arte! Sigue desarrollando tu imaginación. Pinta, pinta, pinta. ¡Mi campeón! Recupérate, mi amor, para que ganes más campeonatos, ¿sí? ¿Nuevo integrante de la familia? ¡Que pase! ¡Que tome el té con nosotras! ¡Rafael! ¡Toma! Y no te mueves hasta que termines de despintar todo eso. ¡Muévete! ¡Claro! ¡Te rompiste la pata! No, mamá, no. ¿Qué te dije yo? ¡Mamá! ¡Pero qué bonito! ¿Qué te dije yo de tener enamorado? ¿Qué te dije? Dame el celular. Dame. Sigue, Julio. Primer día de clases. Mami, ¿ya? ¿Y esas zapatillas? Recuerda que si tienes miedo, podemos regresar a casa. Ay, estoy tan nerviosa. Hijita, estudiar fuera siempre es un reto. Si algo pasa, puedes regresar a casa. Mamá nunca te va a juzgar. Hola, mami. Mi matrimonio fracasó. Ay, hijita, levántame esa carita. Cuando el príncipe se vuelva ogro, es mejor regresar a casa. Bienvenida. Un día me faltas tú, que Dios me ayude. Gracias, mami. ¡Mami! ¿Puedo comerme el helado que está en la refrigeradora? Yo no compré ningún helado. A ver, pregúntale a tu hermana. Micaela, ¿el helado que está en la refrigeradora es tuyo? ¿Helado? No. A ver, pregúntale a Lucas. Ok. Lucas, ¿el helado de la refrigeradora es tuyo? No. ¿Hay helado?
Nunca hay nada rico en esta casa. ¡Qué rico es helado! ¿Qué fue? ¿Y qué fue? ¿Qué fue? ¿Y qué fue? Muy calentón, porque Ernesto, mi mujer, me dio un botón. Estoy contento, muy calentón. Cuando escucho esta canción, mi corazón quiere cantar así. Me canta así. Ay, mamá, me siento tan bien. Ya ves, yo te dije. Mente ocupada no extraña a nadie. Mami, mira esto. Ma, este es el más difícil. Mami, ya con este te sorprendo. Mamá, ¿viste eso? Bien, ¿ah? Mami, mira. ¡Bravo, bravísimo! ¡Esa es mi hija! ¡Hola, mami! Ay, hijita, menos pan, ¿eh? Estás más gordita. ¿Dónde están mis nietitas? ¡Abuelita! Ya te reventaste un grano de la nariz, ¿no? Oh, tienes que lavarte la cara, hijita. ¡Mamita! ¡Abre tus ojos! ¡Hijita! Esta niña está toda anémica. Debe de comer más. ¿Ah? ¡Abuelita!